Malɛ, malɛ, malɛ. Ɛn liak a tekɛ kuäär ni Kuoth ɛn ci kɔn nyɔk ɛ jiec rɛy ni̱ni kɛ. Ca kɔn nyɔk ɛ mɛt cäŋ mɛ ɛn walɛ. Canɛ ben kä ŋi̱i̱c da̱r jukä kɛ cäŋ kärɛw. Ɛ jɛn ɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɛn walɛ ci Kuoth ɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ luny nyuur kɛ ɣöö banɛ riɛt Kuɔth bɛ diany ce̱tkɛ ta̱a̱diɛn ɛn wänkä. Te kɔn kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Elder David Kak kä Ethiopia. Ɛ jɛn ram min ci Kuoth ɛ ŋun ɛn ɣöö bɛ kɔn luäk rɛy riɛn diaal ɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p in den kɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn walɛ ŋi̱i̱c ɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n kɛ cäŋ kä diɔ̱k. Thiec mi bɛ ɛn ɣöö Kuoth tëë nikä kä ku kiɛ Kuoth a nikä. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn ba kɔn lɛ ŋi̱eec kɛ jɛ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ɛn thiec ɛmɛ ɛ thiec mi la bä kä kɔn rɛy jal ŋäthä min jäl kɔn thi̱n kiɛ rɛy tëëkä ɣɔaa. La jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tëëkä gua̱a̱th mi den ɛ cuuc thi̱n ɛ bɛ ciɛ thilɛ Kuoth. La raan ɛ thiec ɛn ɣöö Kuoth ji̱n ɛ nikä mɛ bä rik diaal ɛ ti kɛɛmɔ mɛ ci ciaŋ cu ji̱ mi di̱t ɛmɛ ɛ jek. Kɛ ɣöö nɔ banɛ thiec ɛmɔ ji̱dɛ min guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bi ŋi̱i̱c ɛ la̱t kɔn kɛ jɛ. Ɣöö dee raa thiec mi luäk kɔn mi thiec kɔn Kuoth ji̱n ɛ nikä rɛy riɛk ni kɔn. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn bi ben kä kɔn in walɛ, bi ja̱ŋ Kuɔth David bi Kuoth Nhial ɛ nööŋ nhiamdan kɛ ɣöö bɛl ɛ la̱t kɔn. Min dee duɔɔp thiec kɛn ɛmɔ kɔn luäk kɛ jɛ. Ɛn Elder, welcome. Bia yɛn yiëë Kuɔth kɛɛl kɛ ɣöö banɛ thiec ɛmɛ banɛ ji̱dɛ bɛ liŋ in ca nyuɔth kɔn ɛ cakdin. Welcome kɛ ciöt Jesus, David. A liak tekɛ Kuoth ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ci Kuoth kɔn bo̱k kɛ jɛ. Kɛ ni in duɔth jɔk kä walɛ ci kɔn ben kä cäŋ in dɔ̱diɛn rɛy ni diɛnydan kɛ Baibul in bok in cɔal i̱ bok din. Cɛ ri min ŋäc kɔnɛ ni juɔk ni mɛ te kɔn kɛ diɛɛt kua̱r ni Kuoth rɛy röl gola. Gua̱th in ci kɔn ben kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca mat kɛ thiec mi ca gɔ̱r i̱ Kuoth i̱ tëë wi̱nith. Ce̱t min ca introduce ni wän kä do̱do̱ canɛ laŋ bi kɔn ci kɔn kulɛ kuɛn. Laŋ. Liaŋ mi di̱i̱t wä kä ji̱ kuäär nhial kɛn piny. Wä ci nɛy bo̱th gua̱a̱r din ni nio̱ŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱ra wä nɛy wä i̱ riɛn ku tiak rɔ̱diɛn kä luaŋ liɛŋda kɛnɛ latdiɛn gua̱a̱r din bɛ kä yiëëdu min gɔaa kärɔa. Thilɛ nɛy gɔɔy kɛnɛ luaŋ min dee nɛy lɛ duɔ̱ɔ̱r cɛn kɛɛl. Muc nɛy kɛ mat kɛɛl kɛnɛ liɛŋ gua̱a̱r din mi thuɔ̱k bɛ kä luaŋ yiëëkädu. Muc nɛy kɛ pɛl piny kɛ kɛn gua̱a̱th bi nɛy ti nhiamdu kɛ jɛ mɔ rɛy dieny dakä. Cuɛ Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. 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 Gua̱a̱th ɛmɛ bä kɔn kuën tɛ̈ŋni ti ciek dɔ̱ŋ ci kɔn bi jɛny thi̱n. Ɛ luɔc thiec kä min ca thiec ɛn ɣöö i̱ Kuoth ti ja̱a̱ni. Kä Diet cio̱k 42 bɛ̈th 1 kɛnɛ bɛ̈th 2. Tëë ruac mi ciek mi ca lat thi̱n. Diet cio̱k 42 bɛ̈th 1 kɛnɛ bɛ̈th 2. A kɔn jiök i̱ tiɛɛcdä go̱o̱rɛ ji̱ lo̱o̱ Kuoth. Ci ni kɛ min lat ley pi̱w ɛ go̱o̱r. Kä tiɛɛcdä go̱o̱rɛ Kuoth. Go̱o̱rɛ Kuoth in tik. Kä ɛ nɛy bä ji̱ wä palä lo̱o̱ Kuoth. Ciɛ jɛn ɛmɔ kärɔadɛ min wä kä bɛ̈th 61, cio̱k 63. La bɛ̈th in kɛl in kä jɛn di̱t. Cio̱k 63 bɛ̈th 1. Lɛr ni kɔn mi ce̱tkɛ min ca lat bä kä cio̱k 42. Jɛn a Kuoth ɛ ji̱n Kuothdä in go̱o̱rä ni ji̱. Kä tiɛɛcdä go̱o̱rä ni ji̱. Puɔ̱nydä go̱o̱rä ji̱ ɛlɔ̱ŋ ci ni kɛ mun mi köör. Mi ci bak mi go̱o̱r pi̱w. Mi kuɛn kɔn 64 kuɛ la bɛ̈th 1 wä kä bɛ̈th 3. Nɛrɛ kɔn ruac mi pɛr min canɛ liŋ. Luäkɛ lo̱o̱ Kuoth kɛ ɣöö ci pi̱w ɛ cuɔp ni ŋuɛɛk. Ɛn cä cuit ni rɛy tuaak gua̱a̱th mi thil mi duaanyä ɛ ciöödä. Cä pɛn rɛy pi̱i̱ni ti lueŋ lueeŋ kä ci nyɔc ɛ cu lɔk. Ɛn cä cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ wiee kä cä ŋɔ̱a̱ŋ ci ro̱l ɛ bɛc kä ci nendä kuɛɛ kɛ liɛp Kuɔthdä. Dee ni rɔ̱dan ku rɛp kɛ ciök in jɔak la ciök 121 bɛth 1 wä kɛ bɛth 7. Ciök 121 bɛth 1 wä kɛ bɛth 7. Lat kɔn ruac mi gɔaa mi ce̱tkɛ ti ni kɔn kuɛn ɛn gua̱a̱th mi. Ca kɔn jiök nɛnɛ liŋ palä lo̱k Kuoth Nhial. Kä wi̱i̱dä cup kä ji̱. Ci rɔ tëëkä kɛ cäŋ rikädä. Gäŋ ni ji̱ duä kä luɔc palä kɛ pɛ̈th mi wa ji̱ wä cɔɔl. Ɣöö la ni̱n kä cua thuk ɛ yut ci ni kɛ tol kä pɛ̈th cɔwkä ci ni kɛ mac. Kä lɔcdä cɛ ŋɛɛr cɛ kööt ci ni kɛ juaac. Mi bi kɔn bi ka̱n bɛth rɛw jɛn ɛn la tua̱cä kä ca nin. Ɛn ci ci ni kɛ dit mi tekɛ ruaadɛ wi̱i̱ duël nhial. Gɔaa min go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɛ ni kä ta̱a̱n ci kɔn kuɛn kɛn cök ti ci kɔn kuɛn tini. Dɔ̱ŋ dee kɔn dan ci ji̱ ɛŋu jak ram in kediɛn kä ɣöö bɛ tekɛ bɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi bɛ jek ɔ. Kä riɛy din cɛ lat. Ɛŋu jak jɛ kä ɣöö bɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ bɛ ruac kɛ jɛ ruac kɛ jɛ. Ram in kediɛn ce̱tkɛ ta̱a̱n ci kɔn kuɛn kɛ jɛ. Ram mi gua̱n ŋäthkä ce̱tkɛ min kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ. Ɔ ram mi te ŋa̱c, ram mi te ŋäth ɛn ɣöö nɛnɛ te Kuoth tëë wanɔ. Duŋni ɣöö ŋotdɛ cäŋ ni mɛn tiɛɛkɛ ŋa̱th. Te thiec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ thiec ɛmɛ lotdɛ ɣöö tëë rɛydɛ. Ɣöö ɛn cuɔ̱cɛ ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ mi dhalä, tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä, ta̱a̱kɛ juey, ta̱a̱kɛ ni mɛni. Ɛŋu ŋot kɛ kɛ cuɔ̱cɛ mi ci Kuoth cuɔ̱cdä mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn tɛmɛ? Ŋu cɛ wocɔ? Ji̱ ŋäth kɛ diaal rɛy cäradiɛn rɛy ɣɔaa cä kɔn thi̱n ɛ. Ɛn raan dee thiec mi ci nɔmɔ dee thiec. Ram min kediɛn ɛn tɛ cuɔ̱cdɛ kɛn ta̱a̱n carɛ jɛ cɛ com ni wunith. Ŋu jakä kä ɣöö bɛ car kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Kä ŋu cɛ jek kɛ lamä te jɔɔr ɛlɔ̱ŋ kä jɛm? Thiec ni kɛɛliw. Jɛn jek kɛ Kuoth ciɛ nanɛ wala jek kɛ jɛ ciɛ thiakɛ? Normally ŋäc kɔn ɛ latdɛ ni nan Kuɔth kɛ jɛ. Latdɛ ni ɣöö cɛ rɔ jek ciɛ tiɛɛk kɛ ruaadɛ. Ŋäc kɔn ta̱a̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci kööt mi go̱o̱r pi̱w. Mu rɛw mi thil nhial. Jɛn ta̱a̱n ciɛ tuɔk jɛ. Mi kɛn kɔn ciökä jɛn ŋuan ni rɛw. Jɛn ɛn cɛ rɛ ni kɛ kɛw kiɛ cɛ rɛ ni kɛ ley kiɛ cɛ rɛ ni kɛ thil mi te dɔɔr mi go̱o̱r pi̱w. Kä cɛ kɛ jɛ. Ɛŋu la pi̱w? Ɛŋu lot pi̱w mɔ rɛy tɛɛk leni tin go̱o̱rkɛ? Jɛn luaŋ in jakä kä ɣöö pua̱nykiɛn bikɛ gɔw bikɛ tik bi kɛn jek. Pi̱w tëëkä jek raan kä Kuoth kärɔa. Ci kɛ diɛn ɔ jek ci nan ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth. Jɛn i̱ carɛ cɛ nyuɔ̱ɔ̱n i̱ ci nikɛ ram mi ci li̱w. Jɛ lɔcdɛ. Lɛr yɛ tëë gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ. A jɛn i̱ cɛ rɛ nikɛ dit mi wiɛl rɛy duaar. Kä cɛ rɛ nikɛ gumut mi cieŋ dɔɔr gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ. Ɛ thil rom kɛ dit in kɛn. Jɛn jek rɔɔdɛ cɛ nikɛ ram mi ci pɛn. Ram mi cuit rɛy tuaak. Kä cɛ rɔ luäŋ kɛ dee cuɔ̱ŋ. Ci cökɛ ci kɛn mun cop mun in dee cökɛ wä lathin. Kɛ thilɛ luäk mi go̱o̱r mi jekɛ kä Kuoth. Ɛn tɛ̈ ti mi raar jekɛ rɛy kä ti ci rɛn tɔ̱tɔ̱. Ci raan dee dhil biɛt. Kɛn kɛ din kɛn biɛt gua̱th ɛ jekɛ rɔ thi̱n. Ɛ ram mi tekɛ jɛn ta̱a̱ mɔ. Bɛ dhil wä nhiam kɛ bɛ laŋ. Go̱o̱rɛ laŋ mi ce̱tkɛ nɛmɔ tha̱a̱ŋ wä ni yes. Mi tëëk mi can project rɛydɛ mi can project ciɛ cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ciɛ nan Kuoth kɛ kɔn nɔmɔ yɔ bɛ kɔn cu pen wä banɛ cu laŋ mɛn laŋ banɛ cu kap cuɔ̱ŋ but kɛn kɛ din lat inɔ. Kɛ din bä lotdɔ cɛ ŋot laŋɛ kä caarɛ rɔɔdɛ. Mëë cɛ wä jek mëë ca rɔɔdɛ cɛ nhök Kuɔth. Cɛ dɔ̱ cɛ jek kɛ wä Kuoth. Kuoth mi tekɛ nhök Kuoth. Cu ŋɛth ni ɣöö nɛnɛ ci Kuoth bi dhil ŋot bit kä. Ɛmɛn ni cɛŋ kɛl min ca gɔ̱r kiɛ min la kɔn a kuɛn kä 61 bɛth 33 ɛ wä kä 36. Go̱o̱rɛ jɛ bä dee kɔn a cu kuɛn. Kɛ din cɛ jek ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ bi biɛt ɛmɛn ni cɛŋ kɛl. Kä cok ti ci kɔn kɛ kuɛn ni̱n. Jiɛn 609 ɛ ciök kɛl mi jɔak. Go̱r ɣöö dee kɔn ɛ nyɛl. Bɛ̈th 33 ɛ wä kä 36. Jiökɛ ni kɔn nɛnɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial liŋ jɔw cani. Kä cɛ nɛɛkɛ tin ca yɛn. Kä cɛ nɛɛkɛ tin ca yɛn lo̱k. Ɛ nhial kɛnɛ piny liakɛ Kuoth kɛ yiër amäni tin diaal tin jɛ rɛydiɛn. Kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial Dhayɔn kɛn kä bɛ wi̱i̱ Juda nyɔk kɛ tath. Kä bi ja̱a̱ŋkɛ cu cieŋ ɛn wani kä bɛ la duŋdiɛn. Kä bi gaat ja̱a̱ŋniku jɛ ka̱n ɛ la duŋdiɛn. Kä bi nɛy tin nhɔakɛ cuet Kuɔth cieŋ thi̱n. Kɛ gua̱a̱th kɛ di̱n mi cɛ rɔ jek la tëë rɛy rikä, cɛ rɔ jek la ram mi ci bath. Kä jɔc ci nan Kuoth kɛ jɛ. Cɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ ca̱a̱t. Cɛ nan Kuoth cɛ ca̱a̱t kɛ ŋuani ti ŋuan. Nɛmɛ la tuɔɔk rɛy nɛɛni diaal tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Mi ci rɔ jek rɛy duɔ̱ɔ̱rä mi cu ji̱ lɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ci ri ki kɛn igo̱l la riɛk kɛ guuri riɛk. Bi car cië mɛni in Kuoth bɔ. Kɛ mi cɛ nan ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. La cië nan kɛ ji̱. Kɛ mi tëë gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi ci Kuoth mi cɛ wä thi̱n. Kɛnɛ mɛ ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Kuoth mi canɛ tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. La tëë ni ŋuamɔ thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ la wëë thi̱n. Thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi la wëë thi̱n Kuoth. La tëë ni wanɛ mɔ. Ɛ cäŋ ci kɔn ɛ nɛn. Ŋotdɛ ɛ jɛn Kuoth ëë wal mëë la pal kɔn la ka liŋ ni wal. Ɛ jɛn ŋot Kuoth la Kuoth mi te thi̱n bä mi cäŋ te kɔn kɛ riɛk ɛ jɛn gua̱a̱th. Nɛmɛ mocɛ kɔn kɛ buɔ̱m lɔaac kɛnɛ ŋa̱th ɛn ɣöö mi ca palan kɔn liŋ gua̱a̱th ëë ci wä can te kɛɛl kɛ jɛ kä ci riɛk lɛ ben ɛn tɛmɛ. Ci kɔn bi car jɛ ci Kuoth cɛ jiɛɛn banɛ tiɛm ni mëë ci Kuoth ɛ lat gua̱a̱th ëëdan. Kä bɛ kɔn moc ŋa̱th lɔaac ɛn ɣöö ŋot ɛn Kuoth do̱ bɛ kɔn di loc. La tëë ni kɛ gua̱a̱th mi jɛ kɔn thi̱n ɣöö ci Kuoth cɛ biɛt. Nɛmɛ mëë ci kɛ di̱n ŋa̱c ɣöö ci Kuoth biɛt, ci jɔɔc ci Kuoth biɛt rɛy tɛɛkɛdɛ wa cu rɔɔd thɛm. Kɛ ta̱a̱n dee Kuoth dee go̱r kɛ jɛ. Wa cu rɔ luɔc piny. Kä cu rɔɔd nyɔk mi pɛl rɔɔd piny. Cu tekɛ ŋa̱th ɛn ɣöö Kuoth cɛ bi ŋot kɛ mi biɛtdɛ ɛ wee wä nhiam. Nɛmɛ cuɔmɔ kɔn bä ɣöö nɛnɛ mi ci kɔn rɔ jek ciɛ ci Kuoth cɛ biɛt ɛ. Rɛy tɛɛkdan gua̱a̱th ti kɔn kɛ riɛk mɛni kɔn bä. Wa bi kɔn rɔɔdan moc bi kɔn dhil tekɛ pɛl piny. Bi kɔn dhil tekɛ pɛl piny bä mi liip kɔn Kuoth kɛ jɛ. Banɛ rɔɔdan pal piny nhiam Kuoth. Bi kɔn liip kɛ biɛt. Bi kɔn liip kɛ biɛt ŋɛth kɔn ɛ ɣöö bɛ dhil ruac kɛ kɔn. A cäŋ ti ŋut rɛy tɛɛkdan Kuoth la ŋut ɛ tëë ni thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi la Kuoth ɛ jɔc thi̱n ciɛ thilɛ jɛ ciɛ cɛ jiɛɛn. Nɛmɛ bɔk kɛnɛ rin mi canɛ mɛŋ ni ɣöö nɛnɛ banɛ guic ni mɛn bɛc lo̱ŋ rɛy tɛɛkdan. La kɔn ɛ jak ɣöö banɛ ca̱r ce̱tkɛ nɛy ti thil ŋa̱th ɣöö nɛy tin thil ŋa̱th la kɛnɛ jɛn la kɛnɛ cuk ɣöö thilɛ Kuoth ɔ. Ɣöö mi ci riɛk mi cɛ di̱t kä cɛ mi̱i̱n mi kɛn wä thilɛ Kuoth. Ɣöö mi te Kuoth thi̱n dee nɛmɛ dee a kap cuɔ̱ŋ bat. Ɛ kɛ din nyuɔ̱th kɔn i̱ cäŋ te duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi bɛc kä jɔɔcɛ ciɛ bit Kuoth ciɛ thilɛ jɛ. Bi kɔn dhil ŋa̱c ni wä Kuoth ciɛ thi̱n. Kä banɛ rɔ pal piny nhiamdɛ. Banɛ jɛ lip kä bi kɔn a ŋɛth ni ɣöö cɛ bi ŋot wëë kɛ wä nhiam kɛ biɛt. Nɛmɛ a ŋa̱th kärɔa lɛt ɛmɔ. Kɛ ŋa̱th cɛ lɛt kɛ mi nɛɛnkɛ. Lɛtdɛ kɛ mi ca nɛn. Kui̱c ɛmɔ a ŋa̱thdan. A wä nhiam mɛn di rɔɔd thiec kɛ jɛ mɛn jɔak ala riet ɛn bä ba̱ny kɔn kɛɛl kɔn ji̱. Ɣöö nɛnɛ ɛŋu guic mɔ tɛ ci ŋa̱c kä luɔc in ci Kuoth min ci kɛɛdin. Cɛ ta̱a̱ Kuoth in jɔc ciɛ thilɛ jɛ cɛ luɔc kɛ jɛ. Luɔcdɛ min dee kɔn luäk in dee kɔn ŋi̱eec ɛ leŋu in tɛmɛ ɛn kɛɛdin. Ɛŋu dee cop lɔcdan ɔ kä tëkɛ la tekɛ cakdin mi ci Kuoth biɛt. La mi jɔɔc ciɛ Kuoth ciɛ cɛ biɛt. Kä ɛŋu dee kɔn lɛl ɔ kɛ gua̱a̱th in cɛ jɔɔc ciɛ ci Kuoth biɛt. Ɛŋu la ŋa̱thdu, ɛŋu la ŋa̱thdu a rɔm thi̱n ɔ? Mi jɔɔc ciɛ ci Kuoth biɛt, mi jɔɔc ciɛ nan Kuoth, mi jɔɔc ciɛ ci Kuoth kɔn ba̱ny thi̱n. Kä ruac in ci kɔn liŋ kä kɛɛdin. Ɛŋu la ŋa̱thdan ɔ? Bi kuäär bɛ kɔn luäk kɛ luɔcdɛ rɛy yieen kɔn. Palnɛ. Amen. Bik dämandan kɔn moc kɛ dit bi ku pal. Okay, okay. Gɔaa. Yeah, thank you. Gɔaa, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ min kuën David ɛn in. Cɛ tiɛm dit mi la kap nhial ɛlɔ̱ŋ gua̱thni tin cä guic ɛn ɣöö i̱ ci Kuoth cɛ rɔ nɔn kä. You know, cä kɛt gua̱a̱th mi ci yiëëdɛ cɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä cä kɛt gua̱a̱th mi ci puɔ̱nydɛ bä cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ta tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ di̱t ɛmɛ cakɛ jɛ wut Martin Nystrom ni kɛ 1984, before I was born. But cɛ bä kɛt kɛ thok Liŋli̱thni, ɛ di̱t mi nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ every time if I'm at the lowest. La jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ la team ɛ dɔ̱ŋ Kuoth jathin. Ɛnɔnɔ. A teni jɛn kɛ 2 minute and 50 second kärɔ. Amen. Ci lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ yɛ base kä jɛn dit in pay kuɛn ɛ David, la Psalm 42. Ɛnɔnɔ. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart desires, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desires, and I long to worship thee. You are my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield, and you alone may my spirit yield. You alone are my heart desires, and I long to worship thee. I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apples of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone desires, and I long to worship thee. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Wow, what a beautiful. Amen. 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 Wow, thank you, brother. Welcome, Elder. Palnɛ. Lia wä ji̱ kuäär nhial kɛn piny, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth. Wä ji̱ la thiecni kɔ la ka loc. Ŋäcnɛ ji̱n kärɔa lɔ̱ŋnɛ gua̱di̱n. Mi ci ti jɔɔr kä kɔ. Mucnɛ kɛ lua̱ŋ kɛ wä dee kɛ rɔ pal kɛ piny gua̱di̱n, ŋäcnɛ ti thi̱n. Cieŋ ji̱ kɛ jɛ gua̱di̱n ci nan ni kä kɔ. Luäknɛ gua̱di̱n kä thiäknɛ kɛ pi̱w ce̱tkɛ mun rɛw in go̱o̱r pi̱w. Gaknɛ gua̱di̱n kä jäkdä kärɔ. Ciɛ ta̱kä kärɔ. O ba cop lɔcda ni ciaŋ ɣöö ji̱n thilɛ gua̱a̱th la wi̱i̱ thi̱n tëë ti kɛɛl kɛ ni ciaŋ. Buɔ̱thni gua̱di̱n rɛy tɛɛk min te nɛy thil rɛy wa gua̱a̱mɛ. Juam diaal in put nɛy la rap pɛl piny nhiamdu kɛ pɛl piny min bɛ kɛ ji̱ kɛ rɔ. Lɔcda tɛth kɛ wi̱i̱ ti kɛɛl ni ciöt Yecu Kuäär in di. Amen. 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 Kuäär Kuoth yɛ poth kɛ diit mɛ riet diaal tin gɔw din ca lat kɔn. Banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn bia te mal inɔnɔ.